Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni ta ƀă anih ƀă plơi mơi kiăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Jrai New Free anai grăp hrơi mông. Mơguah anai lĕ jing mơi kiăng tơña anai rai ră ruai kơ tơlơi ơi yă đưm đă ră hlâo dih. Sui thŭn jun blan ta ƀuh lĕ ta tŭ djai nanao kơ arăng ih. Mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm dih dŏ mơ̆ng glai tlâo, lĕ phao kơtuang mi lu, ƀôdah lu mta yua hơget lĕ ta ƀu ngă ôh, ta ƀu pơdơ̆ng ôh. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih biă kơ anai, kơ tơlơi anai lĕ tui ih pơmĭn, ƀôdah ih ƀuh tui hơdră arăng mă bruă chiến lược về chính trị, về ñu iâu kinh tế, leh dơ̆ng chiến lược kơ bruă tơlơi lŏn ala ta anai lĕ anŭn đất đai cuộc sống người dân bản địa anai hiư̆m pă tui ih ƀuh phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng blah hă ƀôdah hiư̆m ƀơi lĕ, ih mĭn. Snăn kâo kiăng thâo lu mơ̆ ayŏng amai adơi, tơlơi kâo ƀuh anŭn Yuan drei, Yuan pia drei mất cơ hội lần thứ nhất leh. Si lần cơ hội thứ nhất. Thŭn 1975. Ka lu Yuan mă lŏn ala drei hlơi 34 ôh. Ƀiă tơnăn drei ƀuh Mi dŏ hăng drei, Prăng dŏ hăng drei. Khăn ling Đêga drei ñu pia anŭn FULRO anŭn. Mâo mơ̆. Ƀiădah si ngă drei mâo dưi ôh. Yua dah anăk Đêga drei ka mâo ai ôh. Sa ai hrăm bĭt ôh. Lu phung ngă roh kơ anăk Đêga drei. Lu phung dŏ tĭng kơ Yuan. Mă ngăn bĭt hăng Yuan. Kơtŭng đoh Yuan mŭt ƀơi ƀôn sang drei mdjai anăk Đêga drei. Snăn cơ hội tal sa drei Yuan pia drei mâo leh cơ hội tal sa ƀiădah pơ drei mâo nắm bắt ôh. Drei mất cơ hội lần thứ nhất. Thŭn năm 75 anŭn. Lơ kơ năm 75 anŭn. Yua dah anŭn Mi, Prăng, phao kơtuang, ai yơh dŏ. Ƀiădah lĕ, cơ hội lần thứ hai anai mơsĕ arăng pia anŭn rất là mênh mông lắm. Kơpih đôč. Ƀu mâo ôh ngin ñu pia anŭn ngàn cân treo sợi tóc đôč. Tơdah drei yua hăng tơlơi phao kơtuang mơsĕ si hrơi 11 mlan 6 drei tê mâo tơlơi dưi. Mlan 6 nah. Tơjuh sapăn čô djai. Lĕ ơm si ngă. Arăng djă gă, djă wang tĕ biêng tĕ kơnuam tĕ anŭn ăt mâo mă mơ̆, wang mâo mă mơ̆, Yuan, ñu ƀu Yuan. Ƀôn sang ñu sa ai. Tê ƀuh. Lĕ ƀôn sang ñu ƀu djơ̆ ñu, ƀôn sang ñu sa ai. Djă wang kăn wang, djă kăn gă. Tĕ wang thậm chí bơnai kiăng čăm dưi mơ̆. Hlăm đang cà phê, hlăm đang cao su, si ngă. Mâo mă phao kơtuang, mâo mơnah, mâo mơnah. Anŭn ñu pia anŭn khủng bố, ñu khủng bố, snăn khủng bố ñu mơnah. Phung mkăn. Phung mơnuih lu, phung thương mại anai dih. Leh kơ ưm ñu ngă kơtang mơ̆. Ñu tơ̆ng ƀơi lŏn ñu djơ̆ ôh. Yuan pia tức nước vỡ bờ. Leh drei čang ngă, cơ hội tal dua anŭn čă phao kơtuang mâo dưi ôh. Kơnơ̆ng anai hĭn đôč, cơ hội tal dua anai. Kơ yua dah drei ƀuh leh. Hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam vi phạm tôn giáo và nhân quyền. Mrâo anai hĭn, ñu pia Đỗ Hùng Việt. Nao tơ la čar Mi wĕ tơ anŏ, Washington DC dih. Tơ anŏ Geneva. Geneva dih. Tơ anŏ Thụy Sĩ anŭn. Arăng êmuh ñu tŭm 140 quốc gia, êmuh kơ tơlơi về nhân quyền tại Việt Nam. Tê ñu thâo blŭ. Leh anŭn mơsĕ si Nguyễn Văn Đài, đại diện về luật sư, vừa luật sư, vừa chủ tịch người Việt hải ngoại. Anai hĭn drei tố cáo tố giác yơh. Yam mơnơ̆ng mta drei ƀuh tơ la čar Việt Nam, mơsĕ si kơ ƀuh tơ Sông Hinh Phú Yên. Khu vực ñu xây dựng thủy điện Sông Hinh. Một mặt ñu làm cạn kiệt, ñu pia đất đai. Anăk Đêga drei, huĭ anăk Đêga drei đĭ ngă kơ prŏng. Một mặt ñu ngă điện ñu sĭ kơ nước ngoài. Ñu mă ia tuh kơ anŏ, kơ Tuy Hòa dih, lĕ kơ Yuan ñu đôč. Tưới cánh đồng mơ̆ dih. Tê mâo quyền lợi anăk Đêga drei. Mă điện ñu lĕ tạo điều kiện công ăn việc làm tơ ƀôn anăk Đêga drei. Ngă lan klông mă điện đài ăt thuế mơ̆. Tê mâo anŏ quyền lợi. Leh anŏ sông Ba Hạ biết bao nhiêu nghìn hecta lŏn anăk Đêga drei ia lăp đĭ. Đền bù mâo mâo ôh, xứng đáng ôh. Prăk piăng tŭm bao nhiêu, một thước đất, một tấc vàng Yuan pia. Ƀiădah ia anŭn nao tơ anŏ đập Đồng Cam. Lĕ nao thành phố Tuy Hòa tưới cánh đồng thành phố Tuy Hòa, Yuan ñu mơ̆ hơdip. Kâo ka lĕ ôh tĭng mkăn hŏ. Ih ƀuh mơ̆. Ñu mdjai hăng tâm lý, ñu mdjai hăng bằng chính trị, ñu mdjai hăng bằng đa lŏn ala, lŏn ala čuah ga. Anŭn anăk Đêga drei tŭ yơh anai hĭn. Drei đĭ mơčơ̆ jah hma, ñu mă mơ̆n mơsĕ si. Mă Ju, drei đeh mă Ju. Drei đeh mă Ju anŭn. Mă tơkai kơ. Pô kơ krư̆ mơ̆, prăk phak mơ̆. Lĕ lu anŏ mkăn. Anŏ krư̆ kơ yua jah mơ̆ hma mdê. Kơ anăk Đêga drei jah hma anai. Thŭn ngă dua thŭn, dua thŭn đuaĭ anai jah hma mkăn. Ƀiădah ñu lĕ anai tlê ia ñu. Ih ƀuh mơ̆? Ñu quản lý, či leh. Ƀuh nik nak ñu thŭn 1975, êlâo kơ thŭn 1975. Lŏn anăk Đêga drei, dăp ngư drei, ƀuh hăng tơlơi hơdip, lăm, arăng pia anŭn lu, đăp nang. Tlê ia anai kan reng rông. Mă mơ̆ng hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975. Truh kơ anai či jing. Ƀuh tah. Mlĕt čih yơh. Ia mơñum kăn mâo. Ia mơñum kăn mâo, mrâo anai hạn hán. Yua anŭn yơh tơnŏk ñu pia sụp lún, tơnŏk Đắk Nông, ñu lĕ jŏ ƀôn sang. Ui lăp, ñu lĕ ngă hmam dê. Snăn yơh ñu pia ñu sụp lún. Tŏ ƀôn sang kơ ñu tŏ. Tŏ ƀôn sang. Yua ñu thuê phung Trung Quốc. Trung Quốc. Nao đào hầm mỏ, khai thác bô xít, khai thác xì. Či ƀơi anŭn. Ƀơi anŭn. Ƀôn sang kơ lĕ. Ƀôn sang ui mă tăk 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 tơglông anŭn. Lơ̆m mă anŏ đŭng đŭng đôč ƀôn sang. Anŭn arăng ngă kơ ta ƀu yơh. Snăn yơh anai hĭn drei tŏ jak tŏ kâo ñu. Jih jang Đăk Đêga drei hlăm brô lima tỉnh Tây Nguyên anŭn. Drei đa ƀuh sang tĕ, drei čŭp sang tĕ. Ƀuh thu hma sŭp thu hma, ƀuh phă mtâo sŭp phă mtâo. Yam nơ̆ng ta kơnuk kơna ngă sat ngă soh čŭp čih kơ mơit kơ mơi. Mơi lĕ ƀơi ĭt ƀơi ayŏng adơi ƀơi čar Mi dih. Lĕ ayŏng adơi čar Mi srăng tôm ƀing khua prong kơnuk kơna Mi. Yua ñu dơ̆ng. Dah ñu klei kơ ñu phá hoại. Ñu pia lŏn nah čuah ga Đêga drei. Leh anŭn ñu mdjai anăk Đêga drei. Hăng lŏm ta klei ih ƀuh. Ih hưn dah. Đây là cơ hội cuối cùng kơ drei. Drei dai wir rŏng kơ ñu yơh anai. Leh drei sa ai hrăm bĭt yơh đăm yap ôh. Sĕ si rơlan lăm anŭn kâo khua prong, khua pơtlu kâo anai. Ti tơmâo khua prong. Khua prong pơdjai ană ƀôn sang yơh. Ñu khua prong ngă hlŭn đôč. Yơh khua prong. Ih đăm tui ôh. Ñu ngă anŭn ƀơ̆ng prăk mlan ñu rông mŏ anak anai đôč. Thậm chí ƀôn sang ƀôn đin anăp ña ñu mơ̆ mâo ôh. Rông ôh, snăn ih lăng yơh. Tal sa, drei luč leh cơ hội. Mi dŏ hăng drei, Prăng dŏ hăng drei, phao kơtuang lu, tơ anŭn ƀiădah drei mơ̆ mâo kơgir ôh. Drei tui nao kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Si ngă, kơnuk kơna Cộng sản djai jih jang Đêga drei. Leh truh hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975. Ñu tuyên bố giải phóng Việt Nam miền Nam ƀu mơ̆n. Mă mơ̆ng anai dŏm 48 thŭn rơgao leh. Ti mơ̆ klei đăp năng. Lăm klei Y Quynh mŭñ hĕ, arăng mŭñ hĕ. Ƀơ̆ng lŏn jai. 30 thŭn leh tơ ƀuh klei ngê. 30 thŭn leh klei ƀuh klei đăp năng, mơ̆ mâo klei đăp năng. Dŏ nanao rŭng răng, dŏ nanao ư̆ ơpa, dŏ nanao anăp ñai anăk Đêga drei. Ƀun đin nao anăp ñai drei, nao. Snăn yơh, mơ̆ng cơ hội kơnăl tuč anai, cuối cùng Yuăn pia, kơnơ̆ng drei dai rŏng, leh jing sa, leh iâu thơ anăk Đêga, sa ai hrăm bĭt, pô msut Yuăn wĭt tơ Hà Nội ñu dih đôč. Djŏ leh. Tŭm anŭn đôč. Tơ anŭn, bơni ih lu leh bơni abih bang mĭt wa, ih ƀuh leh dua ayŏng adơi kơmơi tui kơnăl pơsăn ruă ruê anŭn lĕ ta brô sa, kiăng ta sa ai, sa pran. Sui thŭn jun blan leh, ta dŏ pơkơdơ̆ng. Lu mĭt wa khua mduôn ƀing rơgơi kơnuk kơna đưm đă ră hlâo dŏ pơ čư̆ čan, dŏ pơ dêh tlâo djai pơ čư̆, djai pơ ia. Djai pơ čar Kur, djai sang krư̆ mơnă lŏm ta yơh. Yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă ta ƀu sa ai ôh. Anŭn ră sa ai, sa črăn ta čơmơi, čơmơi ta ngă ră anai. Ră anai đang ƀôn sang Đêga ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih. Ƀu djơ̆ kiăng rơgơi ôh thâo ngă bruă đĭ čar. Ƀu djơ̆ kiăng mdrŏng ôh tui ngă đĭ čar. Abih bang čơđai anet teng tong prong hlŏng tui ngă abih bang ră anai. Hmâo điện thoại, čŏp điện thoại. Anai čŏp sang tơ ih čŏp mơ̆n. Leh tơ̆ng hma ñu mă ih čŏp mơ̆n, lŏn dlưh ih čŏp mơ̆n, čŏp pơit abih bang, čŏp čar rơngiao, pă lĕ ih kiăng pơit pơit pơmơi tŭ, pơit čar rơngiao lĕ ih thâo, ih pơit yơh. Anŭn yơh ră anai arăng nao bruă hăng tơlơi nhân quyền anai, nao hăng Yuăn iâu ôn hòa. Yua dah tơlơi nao hăng tơlơi phao kơtuang. Nao hăng tơlơi hil kơnuk kơnuk tơlơi kơtang. Ñu ngă tui ta leh. Yua ră anai lĕ ƀing kơnuk kơna Yuăn anai ñu dŏ hăng ta lĕ. Msĕ hăng rŏk hăng pơdê yơh. Lu ñu mơ̆ kơ pơdê. Pơ tơdah arăng ngă lĕ, djai pơtao tăm pơdê mơ̆n, tăm rŏk mơ̆n. Yua hiư̆m ngă, arăng kiăng yua dah arăng yap ta lĕ mơnuih Yuăn yua, Yuăn lĕ ta dân tộc thiểu số. Lăm 100 čô ñu lĕ, sa čô tlâo čô đôč ta. Lăm 1000 čô anŭn 1000 ñu. Yua anŭn ta ƀu dưi ngă, hiư̆m ta ngă, ta kiăng hơdip ră anai. Kơnơ̆ng ta mă hơdră, ră anai, tui tơmơi, hmâo lĕ, kơnai mơsăn hmâo lĕ leh. Hmâo čŏp rup pơit rê. Leh tơ̆ng quốc tế, iâu tơ ñu. Tlaih čun brơi kơđi bruă ta. Yua bruă kơđi quốc tế yơh lĕ, ñu kiăng ră anai lĕ abih bang ta sa ai. Tơdah ta ƀu sa ai arăng ƀu hmâo pô lĕ kiăng ngă pơkơtang. Snăn kâo pơnăm săp ih kâo ñăk săp lĕ lŏ. Ih đăm kơnang ôh phung ƀơi Mi dih. Ngă bruă anai, ngă bruă dih mơ̆ mâo klei dưi ôh, klei dưi mơ̆ng ih. Si klei dưi mơ̆ng ih. Wi mâo ih kơƀĭn, arăng ngă sat ih. Ih nao ngă hma, jăt lĕ ñu ngă sat ih. Pơ̆k sang ayŏng adơi mĕt wa adơi, ƀơi čar, ƀơi Việt Nam anŭn. Lu, ñu pia hộ nghèo. Ñu ƀu đu ôh, ƀiădah ñu phung jâo ñu lĕ hộ cận nghèo. Ñu đu phung anŭn čŭp, ih čang arăng brơi so sánh, phung quốc tế mă bruă, sĭt ngă anŏ tơ anŏ klei khăp ñu. Tơ anŏ klei čiăng ñu. Msĕ si mrâo anai hĭn ih ƀuh mơ̆ tơ anŏ Myanmar. Tơlơi Myanmar, khua Myanmar ngă ƀu djơ̆ ôh. Phung ƀôn sang ñu dưi kơ ngŭ. Adeh. Mrô 10 thŭn, mrô 11 thŭn dưi ngŭ djă phao kơtuang mơ̆n. Dưi nao blah mơ̆n. Dưi blah mơ̆n. Ñu sa ai hrăm bĭt. Ñu čang lĕ, ñu hrăp laih dŏ laih. Tơlơi kơnăp ñai, tơlơi tơčuă, tơlơi ngă sat, tơlơi ư̆ pă hrăp laih. Jăk djai mơ̆n. Hơdip mơ̆, hơdip mơ̆ mơi noh. Snăn kâo čang laĭ. Ok, bơni abih bang met wa ih ƀuh laih, dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun rơmông anai, pơčah ƀiă mông đôč hmâo 10 mơnit, hmâo mơnit mông mơi pơđung dơ̆ng lu dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp rơkâo ih lăng lĕ kah pha lu mơnuih thâo kơ tơlơi mơi ruă ruai anai. Bơni rơbat ih ƀuh laih.